Сәлеметсіз бе, сіз? Менің атым Айгүл. Мен мемлекеттік органның бірыңғай байланыс орталығының операторымын. Мемлекеттік қызмет көрсету жөнінде толығырақ мәлімет алу үшін адамдар бізге телефон шалып кеңес беруді өтінеді. Сіз 1414 номер бойынша кез келген мемлекеттік қызметтің қалай, қайда және қандай мерзімде көрсетілетін жөнінде нұсқаулық ала аласыз. Күніне бізге 10,000-нан астам қоңырау шалынады. Біз оның бәріне жауап береміз. Өйткені бұл біздің басты міндетіміз.